Welcome to Dimapur today. Aru aji Sunday afternoon church jai kena ahise. Aru ekta information sob manu logote lui kena ahibo koi kena. That is, we have Mr. George Gurung and tai ekta business kuri ase. Etu tu hoile Computer Solution koi kena ase. Thaiku Village, Dimapur 797112. Tinali, right? Tete ase tai la Computer Solution kola dukan. Tai tu hoile ki te deal kuri koile computer sales and repairing, CCTV camera installation, printers repairing, banners and certificates printing, wedding albums and frames, mobile accessory and online application. Etu ekdam notun startup ase. Aru yes, sob kotha bi struggles thake life te. But apni khan tai la assistance lobo mon jai ase koile, ami khan tai la contact number dali dibo. Aru apni khan tai ke contact kuribo paribo. Tai 1 year karne service free de, camera installation time de. Aru computers khan kiba kibi bia khan bi sob tai kure. Aru apni khan home service lage koile bi ase. Tai nijor design khan kuri dibo, sob kuri de. To ami khan tai la startup ke olop shout out di ase Dimapur Today pra. Aru tai lo olop ekta duita tai la service la kotha hudibo. Ajikali chor bishi hoi, especially because of the addiction. Ami khan last video te GB Kahutu logote addiction opor te kotha bi koi na thakise. Etu bi apni khan jai na sabo pare. Aru there are many people, kunba khan bishi koi thake, why only GB Kahutu Dimapur Today te? Hoile bi tai kotha koi, and I believe tai la kotha para awareness bishi punchi ase. Aru manu bishi notun kotha bi learn kuri ase, ami khan biswas ase. Etu bi ekta ase. Okay, ami khan CCTV lo olop tai ke kotha hudibo, because etu ekta bishi important kotha ase. Chor khan aru kiba kibi khan karne pra bachibole karne. So can we know something more about your CCTV service? Yes. Thank you. Thank you, Dimapur Today, for taking my interview. Apni pra aji la Sunday din ene Isor laga ghor te jai kena aro ahi kena aro enika bhal pra ami khan etu kotha kuribole para toh bishi khushi paise. Ami ekta chutu ekta startup ase moi la dukan toh. Aro moi ekta dukan Thaiku te bi kuri kena ase. Etu computer repairing and plus CCTV khan la bi ase. Apni khan pra jodi etu service nohoile bi installation khan kiba kibi lage koise koile toh you can call me directly in my number. Aro I guess our brother will be giving my number in his description also. Eni ahi kena ajikali CCTV tu ekdam important ekta material hoi jaise. Kinika kuri kena ami khan mobile nohoile smartphone nohoile bi gari khan important ase. Enika ekta CCTV bi bishi important ase. Kile mane dunia tu ajikali sob proof hi lage. Ki hoise, ki hua nai. Ajikali evidence bagera toh court te bi ami khan eku kuribo naparibo na. Etu karne etu hodai din bhal thakibole bi nohoi, hodai din bia thakibole hoile bi bia thakise koile etu proof toh ekta ahi jai. Etu karne ami khan ekta chutu business kuri ase, etu toh CCTV la ase. Enika kurina ami khan pra hi etu CCTV khan lagai de aro selling khan bi kuri de. Apni khan ke bishi dam pra nohoi kena ekdam affordable price. Aro jodi apni khan lagabole para nai koile ami khan para tok ki ki hoile bi milabole try kore na. Enika kurina kile mane bishi manu toh service lobole mon, bishi manu toh saman lobole mon hoile bi olop poisa bishi thaka karne CCTV khan koise koile toh bishi dam hobo naki enika bi koi. Hoi, dam toh dam ase hoile bi apni khan ahise koile toh para tok ami khan bi etu ke discount kuri kena hoile bi buji di kena hoile bi ekta morom baji kuri kena hoile bi ami khan komti te kuri de. Aro laga toh bishi bhal ase, security khan bi hoi jai. Aro enika hoi kena ami khan para tok ami khan la service khan toh lagaise koile 1 year laga warranty bi thake. Kiba kibi hoise koile bi ami khan pra hi sai de. In case apni khan ke service te nohoile kiba kibi thakise koile bi ami khan logote pra loise koile toh will take the responsibility na. Apni khan bhal bia khan bi loi dibo 1 year karne. 1 year piche te toh ene ekta chutu mutu terms and condition khan thake na. Enika hoi kena apni khan pra contact kuribo paribo. Aro enika hoi kena kiba kibi computer khan la bi lage koise koile bi, yeah, that is also the part of the business. But mainly ami khan focus kura toh CCTV lagabole karne na. Thank you. Yes, thank you so much. Business establishment, schools, institute, office, na, public, bishi public thaka jaga, shops, etu khan sob te apni khan lagabo paribo. He's very genuine person. To apni khan eku chinta nakuribi. This is his visiting card. Na dikhibo pare. Hoile bi tai la visiting card bi ase. Number dal dibo. Apni khan avail kuribi service. Aru yes, not to forget, young entrepreneurs, businessmen, aru apni khan talents khan kiba kibi shout out, promotion na kuribole mon ase through Dimapur Today koile, you are most welcome. Please do not hesitate to call us. Ami khan kuribo.